E promé pashènt di Covid ku ami a trata tabata e promé promé ku nos tabatin na Kòrsou, si mi no ta erá, ku a bini afó. E tabata un situashon hopi teribel. Pasobra e meneer a bin bon bon, e meneer tabata kòmbersá ku tur eseinan, di ripiente e meneer no por a lusia bon mas, mester a intub'é, intubá ta hinka e tubu den su garganta pa por tuma over su halamentu di rosea i huntu ku esei Kurason tambe kuminsá bai atras, hopi problema. Anto mi tabata presente tambe dia ku e meneer su kurason a para, anto ku el a fayesé. Sí, tabata algu teribel. Anto einan mi a para ketu tambe na e peligroso ku e e malesa aki ta. Por bisa e problema ku halamentu rosea, kasi tur. Ta mesun kos. Mayoria bia nan ta sinti nan bon bon, kesei nan, pero ora bo pone nan na e monitor ku bo ta observa nan almente rosea, bo ta wak zuurstof den sanger, bo ta mira ku no ta bayendo bon. Pero e persona mes no ta sinti ainda, pasobra dor ku bo kurpa mes ta kompensá un par di dia, anto ta yega un momento ku bo kurpa no por mas, anto bram, bo ta kai den un situashon hopi vervelend. Tin bia nan no ta sinti nan mes ta sinta malu, pero ora ku abo bai midi e e kosnan ku nos ta midi, bo ta wak kuantu bia nan ta rosea, bo ta wak zuurstof den sanger, keseinan, preshon, kon e kurason ta bati, bo ta mira ku tur kos ta afwijken, dus nada no ta normal. Anto yori abo tin ku trese e pashènt intensive care pasobra bo sa ku ta yega un momento ku e persona aki ta bai bira hopi mal. Mi sa por ta e ta un tiki fuerte pero. M'a mira hende muri di covid. Anto mi sa ku covid ta hopi peligroso. Dus pa ami hendenan mester mester kuida, mester mester, must. Pasobra e kos aki ta hopi hopi peligroso.